Shingra Group in Environment. Shinggyim masha ni hpe shingwang tawn da ai hte, shinggyim masha ni a prap hpe akyu jaw taw ai, tu matu hkrung mahkrung nga yawng nga pra hpe, Shingra Group in Environment ngu masat ai re. Shingra Group in Environment hpe, shi grai shi nga taw ai Shingra Group in hte, masha ni a gyin shalat tawn da ai Shingra Group in ngu nna, hpa lahkawng masat mai nga ai. Masha e gyin shalat ai n re ai Shingra Group in hta, nbung, hka, lamu ga, hpun, dusat dumyeng hte hkrung kanu ni yawng lawm nga ai. Ndai Shingra Group in ni gaw, masha a sak hkrung nga pra lam a matu, ra kadawn ai ru di rai nga ai nbung san, hka san hte lusha ni hpe jaw ya nga ai. Masha e gyin shalat tawn da ai Shingra Group in ni gaw, htingnu htingsang, dum nta, lam ni hte myu mare ni rai ma ai. Shingra Group in ni gaw shinggyim masha ni hte laksan nga taw ai n re sha, shinggyim masha hte shada da matut mahkai mahku mara taw nga ai re. Shingra Group in langai ngai hten za mat yang, Shingra Group in lai ladat ngu ai ecosystem hten za wa chye nga ai. Ga shadawn, hka n san mat yang masha hte dusat dumyeng ni a hkam ja lam hkra machyi wa shangun ai sha n-ga, nam maling krin wa yang, du hkra lataw ni galai shan mat wa chye hte, hkrung kanu ni myu htum hten za mat wa chye nga ai. Dai majaw, Shingra Group in hpe hkrung gring ai lai ladat hte hkang zing ra nga ai re.